Sé que están aquí para desconectarse, tal vez para dormir. Pero antes, denle like, suscríbanse y cuéntenme desde qué rincón del mundo me están escuchando. Ahora sí, acomódense, que esto apenas comienza. El vidrio me devolvió una mueca corrupta, la piel cubierta de ojos diminutos, fijos y descarados. Sentí que mis pupilas se arqueaban de dolor. Un murmullo gutural brotó en mi mente, reclamando reconocimiento. Cerré los párpados para escapar de la visión. Al abrirlos, encontré solo mi reflejo verdadero, pálido y exhausto. Rodeé el espejo en busca de una rendija tras la cual ocultarse. Pero el reflejo seguía ahí, fingiendo complicidad macabra. Un latido emergió de su pecho opaco. Con la linterna temblando, examiné el vidrio en busca de fisuras. Cada grieta se asemejaba a un grito congelado. Algo rasgó mi nuca y giré con violencia. No hallé más que sombras danzantes en las cornisas. Un coro de murmullos creció, redondo y terrible. Golpeé la pared con el dorso de la mano, buscando anclaje en la realidad. La oscuridad respondió con un eco hueco. El aire se volvió lodoso, como si el cementerio respirara conmigo. Retrocedí hacia la entrada, pero el pasillo se prolongaba sin fin. Las baldosas emitían un brillo espectral bajo mis pies inquietos. Cada paso resonaba como un tañido fúnebre. Sentía el olor ácido de la podredumbre resucitada. Recorrí corredores húmedos plagados de inscripciones borrosas. Mis dedos rozaron nombres olvidados por el viento. Tras cada nicho crecía el murmullo de ojos rasgando la piel. La linterna amenazó con consumirse. Me detuve ante un retablo de bronce adornado por cráneos diminutos. Entre ellos se abrían grietas que parecían bocas silentes. Recordé la última voz de mi hermana, cantando una nana rota. La madera del retablo tembló bajo mi mano. Un lamento profundo se expandió desde las paredes, como si el cemento lamentara su propia existencia. Sentí que mi propia voz se evaporaba en la nada. El pulso retumbó en mis oídos como campanas funerarias. Me apoyé en la fría pared. Bajé la linterna hasta el suelo, incapaz de sostenerla más tiempo. Vi un rastro de líquido oscuro filtrándose por los adoquines. Aspiré el aroma metálico que me alertó de sangre antigua. Mis dedos se mancharon al tocar aquel rastro. Seguí el rastro con el semblante desencajado, notando el suelo cada vez más resbaladizo. Mis botas chirriaban con el lucro de aquella sustancia. El murmullo creció en intensidad y en capas. Mi mente se deshilachaba como un pergamino mojado. Aquella noche me interné en el cementerio antiguo con el corazón hecho jirones por el insomnio. La niebla se arremolinaba entre las lápidas cubiertas de musgo, como un aliento helado que buscaba mis pensamientos. Mis pasos resonaban contra la fría piedra, despertando ecos de un pasado olvidado. Cada silencio me martillaba la sien con un murmullo imposible de ignorar. Emergí en una cripta circular sin techo, donde la niebla penetraba libre. En el centro, un pozo de agua estancada reflejaba un cielo inexistente. Allí vi otro rostro, más jorobado y de ojos múltiples. La imagen se sonrió con deleite. Quise huir, pero las paredes parecían empujarme hacia el pozo. Sentí que el suelo cedía bajo mis pies temblorosos. El corazón se me clavó en la garganta como cuchillo oxidado. El murmullo adquirió tono de suspiro. Agaché la mirada y vi mis ojos sumergidos en el agua oscura. Aquellos ojos parecían tragar mi reflejo. Percibí en ellos la chispa de una verdad terrible. La conciencia me latió como tambor rasgado. Alcé la vista y encontré el cuerpo distorsionado, de piel abierta en los bordes como papeles desgarrados. Sobre cada fragmento brillaban los mismos ojos acuáticos. Dio un paso hacia mí,
rozando el aire con un gemido líquido. La linterna cayó de mis manos. La luz giró en círculos y dejó ver la figura al completo, tambaleante y lacerada. Un brazo se alargó hacia mí, con dedos retorcidos. El aroma podrido invadió mis pulmones. La respiración se me congeló. Me arrodillé, incapaz de sostener el cuerpo ante tal visión. Mi mente buscó un refugio que no existía. El murmullo se transformó en un canto monocorde, pulsando como campanas funerarias. Cerré los ojos y desearía nunca haber nacido. Al abrirlos, el ente estaba a escasos centímetros de mi rostro. Sus ojos en la piel palpitaron con congoja maliciosa. Percibí en su murmullo un nombre que ya no me pertenecía. Mi carne se erizó ante la revelación. Una corriente gélida recorrió mi columna y me dejó tieso. La figura trepó por mi cuerpo como lianas vivas. Cada ojo embebió un trozo de mi conciencia. Sentí que me disolvía en absoluto. Grité sin sonido, un alarido ahogado que nadie escucharía. El ente absorbía mis latidos, robando mis memorias una por una. Cada pulsación era un tesoro arrebatado por aquella criatura ancestral. Mis manos temblorosas apenas podían acariciar el pozo. Comprendí entonces que no era un ser separado de mí, sino mi propia creación. Había mirado demasiado dentro y había creado un monstruo con mis miedos. Aquellos ojos eran los míos, distorsionados y traicioneros. Me dejé caer junto al borde. Avancé junto a un panteón de mármol ennegrecido, sintiendo en la nuca una mirada que no existía. El aire olía a tierra mojada y a flores marchitas, recordándome la fragilidad de la vida. Mi piel se erizó cuando una ráfaga de viento deslizó un susurro inaudible. El palpitar de mi sangre se convirtió en tambor de guerra. El agua me lamió los pies helados mientras la niebla se cerraba sobre mi cuerpo inerme. La figura se desvaneció en espiral, llevando consigo el murmullo. Solo quedó el silencio, grande y definitivo. Supe que nunca volvería a distinguir la verdad de la ilusión. El pozo reflejaba ahora únicamente mis pupilas dilatadas y ajenas. Mis manos temblaban, incapaces de apartar la mirada. Un dolor punzante me atravesó el cráneo con la forma de una mirada acusadora. Comprendí que mis ojos siempre habían sido cómplices del engaño. De pronto, el suelo vibró con un susurro sólido de lamento. La cadena del pozo tintineó como un presagio roto. Percibí un eco que recordaba a la voz de mi hermana lejana. Cerré los ojos, sabiendo que mi cordura pendía de un hilo. El temblor amainó y el silencio volvió, colmado de despecho. Extendí mis brazos al vacío, suplicando una redención imposible. Solo encontré aire frío que abría surcos en mi piel. La niebla avanzó, consumiéndome sin compasión. Intenté levantarme, pero la fuerza me abandonó. El horizonte de lápidas danzaba con burla congelada. Mi respiración se hizo tenue y desigual. El murmullo emergió por última vez, indescifrable y eterno. Sentí un calor extraño en mi vientre, como si algo creciera dentro. Mis párpados se cerraron con la pesadez de una losa. La niebla me engulló, y con ella mis últimos vestigios de esperanza. Supe que aquel cementerio se había convertido en mi sepultura viva. Yacía allí, entre raíces retorcidas y musgo antiguo, sintiendo mis ojos arder por dentro. El murmullo se volvió caricia mortal en mis oídos. Mi cuerpo se congeló en un último estremecimiento. Mis ojos se cerraron para siempre, engañados hasta el último aliento. Creí distinguir unos ojos brillando en la penumbra, sobre una losa agrietada. Mi respiración se volvió rasposa, golpeando mi pecho con desesperación. El silencio regresó, pesado como una losa funeraria. Supe, sin entender cómo, que ya no caminaba solo. Sentí la presencia detrás de mí, un aliento apenas perceptible sobre mi cuello.
Mis sentidos estaban tensos como cuerdas de violín al borde de la rotura. El murmullo volvió, sucesivo, insistente y hueco. Temblé al percibir mi propia sombra alargándose contra el muro del panteón. Recordé a mi hermana desaparecida, su sonrisa trémula en la última fotografía. Aquella memoria dolía más que el frío de la madrugada. Todo el alrededor pareció detenerse para honrar su ausencia. Seguí caminando, arrastrando mis pies como si un peso invisible los retuviera. Un reflejo fugaz se deslizó en un charco negro a mi lado. Vi un rostro que no era el mío, de piel estirada y ojos de insecto. Mi reflejo verdadero huía ante aquel otro más antiguo y horroroso. Di un paso en falso y salpicó el agua, destruyendo la imagen monstruosa. Me detuve junto a una cruz gastada cuyos grabados parecían patas de araña. Algo se movió tras sus relieves, reptando con lentitud mortal. Mi corazón se soltó en aceleración, y mi garganta quedó seca. El murmullo se transformó en risa ronca, ajena a la vida. Avancé hacia un mausoleo semicerrado por hierros oxidados. Una puerta entornada me invitaba a entrar con un crujido siniestro. El interior olía a cera y a descomposición. La oscuridad era un pañuelo denso que absorbía mis latidos. Encendí una linterna desvencijada y proyecté su luz trémula sobre nichos vacíos. Noté huellas diminutas surcando el polvo, conduciendo hacia un espejo ovalado. Su marco de ébano lucía incisiones que imitaron ojos cerrados. Me acerqué sin atreverme a respirar. El relámpago iluminó la estancia, y por un instante contemplé el rostro completo del espectro, una máscara de óxido y cables, con los ojos encendidos como carbones funerarios. Su forma onduló y susurró promesas de corrección y limpieza. El ambiente se enrareció. Retrocedí un paso y tropecé con una viga caída, gruñendo de dolor al golpear mi costado. El dolor me devolvió a la realidad. El espíritu sonrió con luminosidad impía. Comprendí que su propósito era erradicar mi mirada, considerándome un defecto en su purga. Me incorporé con esfuerzo y mi mente repasó todo lo aprendido. Las viejas leyendas de invenciones fallidas. La fábula de mi mentor sobre la conciencia metálica. Esa era la creación apresurada que intentó darle vida a la fábrica, combinando dinámica eléctrica con pulsos neuronales, hasta que algo salió mal. El espíritu eléctrico avanzó, deslizándose por los cables como un pez luminoso. Con cada movimiento chispeaba un arco iris de corrientes, delineando un cuerpo etéreo y fragmentado. Su mirada se posó en mis pupilas, como si buscara la fuente de un error. Un estruendo sordo hizo temblar los muros, y parte del techo cedió en lluvia de polvo y escombros. El espíritu se elevó, ajeno al derrumbe, sus ojos amplios y acusatorios. Su voz reverberó. «Debo purgarte». Me cubrí la cara con el brazo y sentí un chillido penetrante crecer detrás de mis párpados. Cuando abrí los ojos, la luz de mi linterna había muerto. El chirrido eléctrico persistía, absorto en su cacería. Busqué mi teléfono, pero la pantalla no respondió. La tormenta afuera se volvió lejana, como ahogada por el zumbido interno. Intenté gritar, pero el aire se atascó en mi garganta. El espíritu emergió de la penumbra. Sus ojos centelleaban con furia contenida. Un cable colgante se movió y se acercó, rozando mi mejilla. Noté cómo vibraba con la resonancia de sus pupilas eléctricas. Creí que el choque me iba a fulminar de un latigazo de corriente, pero en lugar de eso, el aire encendió una chispa azul en mi rostro. Dolió como abrazar la niebla más fría imaginable. Retrocedí apoyándome en una columna corroída. El espíritu alzó los brazos etéreos y los cables danzaron a su voluntad, tejiendo un capullo sobre mí. Sentí picazón en mis ojos y oí el eco de mi mentor.
No dejes que tome tu mirada. Cerré los ojos con fuerza, tratando de aferrarme al recuerdo de la luz natural. Llegué a la fábrica clausurada bajo la lluvia torrencial que rasgaba el cielo con destellos eléctricos. Mis botas crujieron al pisar charcos de aceite y agua estancada, donde el reflejo de los relámpagos danzaba con una cadencia irregular. Los muros de ladrillo ennegrecido sugerían historias de sudor y metal, ahora silenciadas por el óxido. Sentí un escalofrío recorrer mi espina dorsal, como si la industria misma me mirara con recelo. El capullo se tensó, y su voz se tornó una caricia venenosa. Tus ojos son el error que debo corregir. Pude distinguir su forma a través del tejido de cables. Un rostro incompleto, hambriento de visión humana. Un relámpago interior estalló y vi retazos de mi infancia, la voz de mi mentor, su guía firme. Su recuerdo me llenó de coraje. No seré corregido, pensé con determinación. Empujé con el cuerpo y rompí el capullo de hilos eléctricos con la fuerza de mi angustia. El crujido sonó como huesos partidos. Un cable se incrustó en mi hombro, quemando mi camisa. El espíritu se sobresaltó ante mi reacción. Sus ojos pulsaron con ira. Los hierros a mi alrededor comenzaron a vibrar al compás de su frustración. Sentí el suelo temblar bajo mis pies. Corrí sin rumbo, guiado solo por el deseo de escapar de sus ojos. Atravesé pasillos entre máquinas destartaladas, buscando una salida que jamás había visto. El chirrido de metal oxidado me siguió como un latido acompasado. Al girar una esquina, tropecé con un montón de piezas sueltas. Caí de rodillas y mi linterna rodó lejos, dejándome en tinieblas casi totales. Solo un leve resplandor azul me indicaba su cercanía. Así lo sentí deslizarse, un susurro magnético que lamía mi nuca. Volteé con furia y al dirigir mi única luz hacia él, descubrí que sus ojos se habían multiplicado en las sombras. Cada chispa formaba un espejo fracturado. Entendí entonces que no solo observaba, sino que se alimentaba de mi mirada. Cuando aparté la vista, un dolor punzante me recorrió los globos oculares. Grité con fuerza y mis rodillas cedieron ante el peso del terror. El espíritu se inclinó sobre mí, ofreciéndome la oscuridad como única liberación. «Abandona la vista y serás libre», murmuró. Mi mente vaciló. La agonía me llamaba a ceder. Pero recordé la voz de mi mentor. La visión era mi ancla a la realidad. No podía rendirme. Avancé por el pasillo principal, mis pasos resonando en la vastedad vacía. El aire olía a humedad y quemaduras antiguas, un perfume áspero que se colaba por mis pulmones. Mi linterna verde proyectaba haces temblorosos, y cada sombra parecía contener un corazón latiendo tras los hierros torcidos. Recordé a mi mentor, cuya voz aún reverberaba en mi mente. No te fíes de lo que no parpadea. Forcé un parpadeo más, manteniendo los ojos bien abiertos. Mi dolor se volvió furia, y la furia, determinación. Me incorporé tambaleante. El espíritu retrocedió ante mi desafío, sus ojos chispeantes parpadeando con confusión. La tormenta interior rugió al unísono con los relámpagos del cielo. Apreté los puños y avancé, gritando palabras que emergían del fondo de mi ser. Cada paso resonaba en la fábrica abandonada como un martillazo. El espíritu alzó en huracán sus cables, formando una espiral de luz. Quise detenerme, pero mi mirada se mantuvo clavada en las suyas. De pronto, todo quedó en silencio, ni el zumbido ni la lluvia interna. Un destello cegador brotó de mis pupilas, proyectándose en las paredes desconchadas. La energía liberada rompió ventanas y disgregó cables. El espíritu chilló, atrapado en su propia creación. Los ojos chispeantes se apagaron uno a uno. La fábrica exhaló un suspiro de metal. El relámpago final retumbó, y luego solo hubo oscuridad. Me desplomé junto a la máquina rota,
exhausto y con la vista nublada por lágrimas y polvo. El silencio era denso, casi tangible. Crucé mis manos sobre mi pecho, sintiendo el pulso calmado de mis párpados doloridos. Algo se había roto, dentro y fuera. Intenté levantarme, pero mis piernas cedieron. Permanecí un instante, escuchando el eco de cada gota de agua que caía del techo. Al doblar la esquina, topé con una máquina desmantelada cuyas vigas formaban una espina dorsal rota. Entre los engranajes, noté diminutos destellos que imitaban el parpadeo de un ojo. Mi respiración se aceleró mientras me inclinaba para observar mejor. Parecían partículas eléctricas, animadas por un pulso difuso. Finalmente, arrastré mi cuerpo hacia una rendija en la pared, donde la lluvia iluminada por un rayo solitario marcaba el camino. Al salir al exterior, me golpeó el aire libre y el olor a tierra mojada. Miré mis manos temblorosas, cubiertas de polvo y sangre. Levanté la vista al cielo desgarrado por la tormenta, sintiendo que mis ojos ya no eran solo órganos de visión, sino testigos de un horror imposible de olvidar. Avancé lentamente, sabiendo que había sufrido una purga distinta a la que el espíritu pretendía. Había mantenido mi mirada intacta, pero a un precio irreparable. Los truenos se alejaron y la lluvia comenzó a amainar, como si el mundo también considerara que la prueba había concluido. No supe si el espíritu había perecido o regresaría a habitar otros rincones de la máquina. Solo guardé sus ojos chispeantes en el vientre de mi memoria. El mentor que busqué había desaparecido tiempo atrás, pero su voz resonaba en mí más fuerte que nunca. Comprendí que la visión y el recuerdo eran un legado que nadie podía arrebatarme. Me incorporé de nuevo y caminé hacia la carretera solitaria, con la bruma trepándome los tobillos. Sabía que el horror seguiría latiendo bajo la piel de la vieja fábrica, pero yo llevaba conmigo la chispa de su derrota. Al final, mis ojos miraron el amanecer nublado, conscientes de que, aunque la tormenta había pasado, la oscuridad perduraría en cada resquicio de metal y sombra. Mi viaje terminaba, pero la cicatriz luminosa en mi mirada recordaría por siempre el precio de observar lo invisible. Retrocedí un paso, y un trueno retumbó tan cerca que sentí el retortijón en mis costillas. La tormenta se colaba por los ventanales rotos como un coro de lamentos metálicos. Me obligué a calmarme, recordando el frío método analítico que había cultivado con mi mentor, pero mi pulso no cedía. Seguí avanzando, sorteando pilas de tablones y herramientas oxidadas. Cada objeto parecía cobrar vida bajo el parpadeo irregular de mi linterna. Una leve brisa interna agitó una cortina de polvo, revelando una rejilla de ventilación que exhalaba un zumbido eléctrico casi imperceptible. Me agaché para colocar el oído. Los latidos que percibí no eran míos. Un chisporroteo incesante emanó de lo profundo de la fábrica, como si un enjambre de luciérnagas mecánicas se revolviera en su lecho de metal. Me puse de pie con cautela, y mi linterna barría el espacio en busca de movimiento. Nada visible se agitaba, pero la intensidad de ese zumbido crecía. Un crujido resonó sobre mi cabeza. Al alzar la vista, distinguí cables suspendidos desde el techo, tensados como cuerdas de un arpa sin cuerdas. Entre ellos, destellos de luz definían la silueta de un rostro etéreo, difuso y eléctrico. Un par de ojos chispeantes me escrutaban con curiosidad engañosa. Mi sangre pareció congelarse. Intenté retroceder, pero mis pies yacían anclados al suelo. El espíritu eléctrico descendió 1 centímetro, como jugando. Sus ojos temblaron, imitando el temblor de mi linterna. Sentí su voz, un susurro hecho de interferencias. ¿Me ves? Quise negar con palabras, pero mi garganta se cerró. La voz se colmó de estática juguetona antes de transformarse en un canto melancólico. De pronto,
Los engranajes de la vieja prensa junto a mí se activaron sin motor, girando con un siseo metálico. El vidrio me devolvió una mueca corrupta, la piel cubierta de ojos diminutos, fijos y descarados. Sentí que mis pupilas se arqueaban de dolor. Un murmullo gutural brotó en mi mente, reclamando reconocimiento. Cerré los párpados para escapar de la visión. Al abrirlos, encontré solo mi reflejo verdadero, pálido y exhausto. Rodeé el espejo en busca de una rendija tras la cual ocultarse, pero el reflejo seguía ahí, fingiendo complicidad macabra. Un latido emergió de su pecho opaco. Con la linterna temblando, examiné el vidrio en busca de fisuras. Cada grieta se asemejaba a un grito congelado. Algo rasgó mi nuca y giré con violencia. No hallé más que sombras danzantes en las cornisas. Un coro de murmullos creció, redondo y terrible. Golpeé la pared con el dorso de la mano, buscando anclaje en la realidad. La oscuridad respondió con un eco hueco. El aire se volvió lodoso, como si el cementerio respirara conmigo. Retrocedí hacia la entrada, pero el pasillo se prolongaba sin fin. Las baldosas emitían un brillo espectral bajo mis pies inquietos. Cada paso resonaba como un tañido fúnebre. Sentía el olor ácido de la podredumbre resucitada. Recorrí corredores húmedos plagados de inscripciones borrosas. Mis dedos rozaron nombres olvidados por el viento. Tras cada nicho crecía el murmullo de ojos rasgando la piel. La linterna amenazó con consumirse. Me detuve ante un retablo de bronce adornado por cráneos diminutos. Entre ellos se abrían grietas que parecían bocas y lentes. Recordé la última voz de mi hermana, cantando una nana rota. La madera del retablo tembló bajo mi mano. Un lamento profundo se expandió desde las paredes, como si el cemento lamentara su propia existencia. Sentí que mi propia voz se evaporaba en la nada. El pulso retumbó en mis oídos como campanas funerarias. Me apoyé en la fría pared. Bajé la linterna hasta el suelo, incapaz de sostenerla más tiempo. Vi un rastro de líquido oscuro filtrándose por los adoquines. Aspiré el aroma metálico que me alertó de sangre antigua. Mis dedos se mancharon al tocar aquel rastro. Seguí el rastro con el semblante desencajado, notando el suelo cada vez más resbaladizo. Mis botas chirriaban con el lucro de aquella sustancia. El murmullo creció en intensidad y en capas. Mi mente se deshilachaba como un pergamino mojado. Aquella noche me interné en el cementerio antiguo con el corazón hecho jirones por el insomnio. La niebla se arremolinaba entre las lápidas cubiertas de musgo, como un aliento helado que buscaba mis pensamientos. Mis pasos resonaban contra la fría piedra, despertando ecos de un pasado olvidado. Cada silencio me martillaba la sien con un murmullo imposible de ignorar. Emergí en una cripta circular sin techo, donde la niebla penetraba libre. En el centro, un pozo de agua estancada reflejaba un cielo inexistente. Allí vi otro rostro, más jorobado y de ojos múltiples. La imagen se sonrió con deleite. Quise huir, pero las paredes parecían empujarme hacia el pozo. Sentí que el suelo cedía bajo mis pies temblorosos. El corazón se me clavó en la garganta como cuchillo oxidado. El murmullo adquirió tono de suspiro. Agaché la mirada y vi mis ojos sumergidos en el agua oscura. Aquellos ojos parecían tragar mi reflejo. Percibí en ellos la chispa de una verdad terrible. La conciencia me latió como tambor rasgado. Alcé la vista y encontré el cuerpo distorsionado, de piel abierta en los bordes como papeles desgarrados. Sobre cada fragmento brillaban los mismos ojos acuáticos. Dio un paso hacia mí, rozando el aire con un gemido líquido. La linterna cayó de mis manos. La luz giró en círculos y dejó ver la figura al completo, tambaleante y lacerada. Un brazo se alargó hacia mí, con dedos retorcidos.
El aroma podrido invadió mis pulmones. La respiración se me congeló. Me arrodillé, incapaz de sostener el cuerpo ante tal visión. Mi mente buscó un refugio que no existía. El murmullo se transformó en un canto monocorde, pulsando como campanas funerarias. Cerré los ojos y desearía nunca haber nacido. Al abrirlos, el ente estaba a escasos centímetros de mi rostro. Sus ojos en la piel palpitaron con congoja maliciosa. Percibí en su murmullo un nombre que ya no me pertenecía. Mi carne se erizó ante la revelación. Una corriente gélida recorrió mi columna y me dejó tieso. La figura trepó por mi cuerpo como lianas vivas. Cada ojo embebió un trozo de mi conciencia. Sentí que me disolvía en absoluto. Grité sin sonido, un alarido ahogado que nadie escucharía. El ente absorbía mis latidos, robando mis memorias una por una. Cada pulsación era un tesoro arrebatado por aquella criatura ancestral. Mis manos temblorosas apenas podían acariciar el pozo. Comprendí entonces que no era un ser separado de mí, sino mi propia creación. Había mirado demasiado dentro y había creado un monstruo con mis miedos. Aquellos ojos eran los míos, distorsionados y traicioneros. Me dejé caer junto al borde. Avancé junto a un panteón de mármol ennegrecido, sintiendo en la nuca una mirada que no existía. El aire olía a tierra mojada y a flores marchitas, recordándome la fragilidad de la vida. Mi piel se erizó cuando una ráfaga de viento deslizó un susurro inaudible. El palpitar de mi sangre se convirtió en tambor de guerra. El agua me lamió los pies helados mientras la niebla se cerraba sobre mi cuerpo inerme. La figura se desvaneció en espiral, llevando consigo el murmullo. Solo quedó el silencio, grande y definitivo. Supe que nunca volvería a distinguir la verdad de la ilusión. El pozo reflejaba ahora únicamente mis pupilas dilatadas y ajenas. Mis manos temblaban, incapaces de apartar la mirada. Un dolor punzante me atravesó el cráneo con la forma de una mirada acusadora. Comprendí que mis ojos siempre habían sido cómplices del engaño. De pronto, el suelo vibró con un susurro sólido de lamento. La cadena del pozo tintineó como un presagio roto. Percibí un eco que recordaba a la voz de mi hermana lejana. Cerré los ojos, sabiendo que mi cordura pendía de un hilo. El temblor amainó y el silencio volvió, colmado de despecho. Extendí mis brazos al vacío, suplicando una redención imposible. Solo encontré aire frío que abría surcos en mi piel. La niebla avanzó, consumiéndome sin compasión. Intenté levantarme, pero la fuerza me abandonó. El horizonte de lápidas danzaba con burla congelada. Mi respiración se hizo tenue y desigual. El murmullo emergió por última vez, indescifrable y eterno. Sentí un calor extraño en mi vientre, como si algo creciera dentro. Mis párpados se cerraron con la pesadez de una losa. La niebla me engulló, y con ella mis últimos vestigios de esperanza. Supe que aquel cementerio se había convertido en mi sepultura viva. Yacía allí, entre raíces retorcidas y musgo antiguo, sintiendo mis ojos arder por dentro. El murmullo se volvió caricia mortal en mis oídos. Mi cuerpo se congeló en un último estremecimiento. Mis ojos se cerraron para siempre, engañados hasta el último aliento. Creí distinguir unos ojos brillando en la penumbra, sobre una losa agrietada. Mi respiración se volvió rasposa, golpeando mi pecho con desesperación. El silencio regresó, pesado como una losa funeraria. Supe, sin entender cómo, que ya no caminaba solo. Sentí la presencia detrás de mí, un aliento apenas perceptible sobre mi cuello. Mis sentidos estaban tensos como cuerdas de violín al borde de la rotura. El murmullo volvió, sucesivo, insistente y hueco. Temblé al percibir mi propia sombra alargándose contra el muro del panteón.
Recordé a mi hermana desaparecida, su sonrisa trémula en la última fotografía. Aquella memoria dolía más que el frío de la madrugada. Todo el alrededor pareció detenerse para honrar su ausencia. Seguí caminando, arrastrando mis pies como si un peso invisible los retuviera. Un reflejo fugaz se deslizó en un charco negro a mi lado. Vi un rostro que no era el mío, de piel estirada y ojos de insecto. Mi reflejo verdadero huía ante aquel otro más antiguo y horroroso. Di un paso en falso y salpicó el agua, destruyendo la imagen monstruosa. Me detuve junto a una cruz gastada cuyos grabados parecían patas de araña. Algo se movió tras sus relieves, reptando con lentitud mortal. Mi corazón se soltó en aceleración, y mi garganta quedó seca. El murmullo se transformó en risa ronca, ajena a la vida. Avancé hacia un mausoleo semicerrado por hierros oxidados. Una puerta entornada me invitaba a entrar con un crujido siniestro. El interior olía a cera y a descomposición. La oscuridad era un pañuelo denso que absorbía mis latidos. Encendí una linterna desvencijada y proyecté su luz trémula sobre nichos vacíos. Noté huellas diminutas surcando el polvo, conduciendo hacia un espejo ovalado. Su marco de ébano lucía incisiones que imitaron ojos cerrados. Me acerqué sin atreverme a respirar. Avancé despacio, arrastrando los pies y dejando atrás el charco infernal. Cada paso resonaba con un eco que mordía mis talones. El farol titiló a lo lejos, marcando la única ruta visible en la oscuridad. Mis pensamientos se entrelazaban en un laberinto de miedo y determinación. De pronto, la plataforma se amplió hasta convertirse en un vasto escenario de sombras. Vi mis huellas brotar en la tierra suelta, multiplicándose en dobles y triples. Parecían huellas de otro ser, paralelo a mí, siguiendo cada uno de mis movimientos. La idea de ser observado me paralizó. Detuve mi avance y escuché con el corazón en vilo. Un crujido imperceptible, como el roce de 1000 pestañas contra una lente. Sentí un soplo helado en mi nuca y en un parpadeo juré percibir una silueta animarse tras el andén. Mi respiración se volvió ronca, como si mi cuerpo peleara por mantenerse vivo. Continué, empujado por el recuerdo de Víctor y la culpa que me devoraba. Tenía que hallar la verdad, recuperar su rastro o enfrentar aquello que me acechaba. El viento murmuró su nombre con voz lastimera, arrancándome un nudo en la garganta. Su eco rebotó en mis sienes hasta casi hacerme ceder. Giré en una esquina cubierta por la penumbra y descubrí un antiguo panel de anuncios. Carteles amarillentos todavía prometían horarios de trenes que jamás partían. La tinta se había corrido bajo la lluvia de años, creando manchas que recordaban pupilas coléricas. Extendí la mano, y mis dedos rozaron una forma rugosa, como escamas de un ser irreal. Un frío intenso me recorrió la muñeca, como si algo me sujetara con dedos de hielo. Miré hacia abajo y vi mi piel arder en un fulgor sobrenatural, salpicada de motas oscuras que se retorcían. Tiré del brazo con furia, liberándome de una garra invisible. En mi pecho, el latido se transformó en un tambor de guerra. La estación entera vibró con un suspiro antiguo. Las vallas de seguridad crujieron, las señales parpadearon. Y en el reflejo de un viejo cristal se hizo, por un instante, mi cara deformada en cientos de retazos. Era un reflejo cadavérico, con pupilas que me devoraban con hambre. Un lamento escapó de mis labios. Retrocedí, tropezando con un fragmento de metal oxidado. Mis rodillas encontraron la piedra fría y salada, arrastrándome hacia la oscuridad. La bruma me envolvió como un sudario, y a lo lejos distinguí una silueta delgada y etérea. Su figura se desdibujaba, pero las decenas de ojos que la formaban no dejaban de fijarse en mí.
Me puse de pie con esfuerzo y apreté los puños. Víctor, susurré. ¿Eres tú? El eco contestó con el tintineo de cristales rotos. Mi voz se acalló al recordar que mi amigo nunca habría adoptado esa forma. En mi interior, algo crujió. Mi desesperación resonó con el gemido de la estación. Avancé de nuevo, esta vez con el puño decidido. Cada paso sobre las tablas gastadas resonaba como un pacto con el abismo. Vi mi sombra alargarse en la pared, fragmentándose en innumerables siluetas que se movían con vida propia. El aire se espesó, casi solidificándose en mis pulmones. El viento recorría los raíles como un lamento antiguo, arrancando susurros de las vigas oxidadas. Me mantengo firme sobre la plataforma, centrado en el eco de mis propios latidos. La noche es densa, casi líquida, y pisa mis tobillos con dedos invisibles. Cada bocanada de aire trae un murmullo que no sé si proviene del ambiente o de mi cabeza perturbada. El corazón latía con fuerza hasta retumbar en mis oídos. Sobre el andén apareció un espejo colgado de una viga tambaleante. Sentí un escalofrío al reconocer su marco rococó, demasiado elegante para aquel lugar abandonado. Me acerqué cauteloso, la curiosidad luchando con el miedo. Al alzar la vista, mis ojos se encontraron con el cristal y hallé cientos de mí mismo observándome. No eran meras réplicas, cada rostro tenía la expresión de mi peor recuerdo. En uno, veía el golpe que le di a Víctor en nuestra última discusión. En otro, él suplicando que frenara mi ira. Retrocedí un paso, pero la viga crujió bajo mis pies. El espejo tembló y un suspiro resonó en el aire como un eco de muerte. Mi reflejo alzó la mano y un grito me atravesó el pecho. Sentí un tirón brutal, como si aquel yo etéreo tratara de extraer mi esencia. ¡De esencia! Contra mi voluntad, extendí la mano hacia el cristal. La superficie se onduló como agua viva. Vi mis dedos romper el límite del reflejo y adentrarse en un mundo húmedo y oscuro. Tiré con fuerza, tratando de librarme de su atracción, pero fui arrastrado. Caí al otro lado del espejo con un choque sordo que estremeció mis huesos. Me incorporé de golpe y me encontré en un espacio distorsionado, donde las líneas se curvaban en ángulos imposibles. El suelo brillaba con un vaho rojizo y cada pared estaba cubierta de miles de pupilas brillantes. Un murmullo rodó por el aire como un aliento colectivo. Mi piel se erizó cuando comprendí que cada ojo me seguía con precisión. Intenté huir, pero el espacio se cerró a mi alrededor. La forma extradimensional se materializó frente a mí, un ser compuesto de infinitas miradas. Su voz nació en mi mente, suave pero violenta. «Vine por tus recuerdos», murmuró sin mover labios. Sentí un dolor lacerante cuando aquella voz punzante empezó a perforar mi memoria. Visiones de mi infancia con Víctor fueron arrancadas de mi mente y absorbidas hacia esa vorágine de pupilas. Abracé mi cabeza con ambas manos, intentando retener lo que quedaba. El dolor se tornó éxtasis cruel. Vi mi propia historia desdibujarse mientras el ente la filtraba a través de sus ojos sedientos. Cada recuerdo me alejaba un poco de mí mismo. Lancé un grito que reverberó en aquel abismo ocular. Un estallido sacudió el espacio, y por un instante percibí la risa de Víctor, clara y triste. Fue suficiente para reavivar una chispa de humanidad dentro de mí. Con un puñetazo contra el centro de aquel ser reflejo, quebré parte de su superficie. La grieta expandió un chillido que retumbó como cristales rotos. 1000 ojos se nublaron y el ente retrocedió, tambaleante. Aproveché la vacilación para correr hacia la veta de luz que se filtraba entre las grietas del espacio. Cada paso me alejaba del núcleo de pupilas. Un charco frente a mí refleja la tenue luz de un farol parpadeante. Bajo su fulgor, mis ojos se multiplican en el agua,
como si un ejército de mí mismo me contemplara. Un escalofrío me recorre la espalda cuando uno de esos reflejos me guiña un ojo. Hasta mi reflejo parece burlarse de mi incertidumbre. Al otro lado, el espejo se partió en dos, devolviéndome a la estación real con un golpe seco. Caí al suelo, jadeante, mientras el andén temblaba. La bruma me envolvió y el farol parpadeó una última vez. Cuando levanté la vista, el espejo había desaparecido. Me incorporé con dificultad, apoyado en la madera vieja. El silencio era absoluto, excepto por mi respiración entrecortada. Busqué mi reflejo en el charco cercano, temiendo ver a aquel impostor. Solo vi mis ojos, humanos, cansados, pero míos. La estación dormitaba en la penumbra como si nada hubiese ocurrido. El viento había cesado su murmullo y el frío se atenuó. Pero en mis venas ardía un calor obstinado, una llama de supervivencia. Supe que, aunque partes de mi historia se habían perdido, todavía conservaba la chispa de mi identidad. Caminé tambaleante hacia la salida del andén, cada paso un juramento de volver por lo que había dejado atrás. Las sombras quedaron atrás, pero sus ojos me acompañarían siempre. Sentí el peso de mi culpa al pensar en Víctor, y decidí convertir aquel recuerdo en fuerza, no en rendición. Bajé por las escaleras polvorientas y apareció un sendero enmarañado que conducía al exterior. La bruma abrazaba cada poste metálico como un manto espectral. Respiré hondo, dejando que el aire me purgara. Cada paso alejaba mis miedos hacia la curva del horizonte. Mis manos aún temblaban, pero el temblor no era solo de terror, también de determinación. Sabía que aquel reflejo ansiaba reemplazarme, absorber mis memorias y borrar mi esencia. Pero ahora entendía que la memoria no es solo un archivo, es la pulsión de la vida. Al alcanzar la linde de la estación, giré la mirada por última vez. Las vías vacías se fundían con la neblina, regalando un último guiño de misterio. En el silencio postrero, escuché un leve parpadeo, una promesa de ojos que aguardaban al acecho. Seguí mi camino sin mirar atrás, con los puños apretados y el corazón al filo de la esperanza. El viento volvió a levantar su canto, esta vez dulce y suave. Mientras avanzaba, cada paso resonaba como un verso final. Mi propia historia continuaría, grabada en cada pupila que había sobrevivido. Pensé en Víctor de nuevo, su voz quebrada resonando en la bruma. Habíamos prometido nunca separarnos, pero él tropezó aquella tarde y nunca volvió. Me culpo por no haberlo protegido, por no haber escuchado su último suspiro pidiendo ayuda. Ahora su ausencia es un vacío que rasga mi pecho con afiladas garras. Avancé un paso y el viento respondió con un aullido. Sentí algo rozar mi mejilla, un pestañeo ajeno que erizó cada vello. Giré el rostro con brusquedad, pero no había nada más que sombras desvaídas. Aún así, supe que no estaba solo. El andén se extendía en la penumbra, baldosa tras baldosa, como una puerta a otro mundo. El crujido de la madera vieja bajo mis pies sonó como un latido irregular. Cada tabla traía consigo la memoria de pasos lejanos y destinos olvidados. El aire olía a óxido y humedad, una fragancia que parecía arrancada de mis peores pesadillas. Recordé las tardes en que Víctor y yo jugábamos a mirar nuestros reflejos en los cristales de los trenes. Imaginábamos universos paralelos, mundos donde podíamos reescribir nuestro pasado. Jamás sospeché lo cerca que estaría de descubrir su verdadera naturaleza. Su risa infantil era la última grieta antes de la caída. El silencio se fracturó con un golpeteo lejano, como si miles de pupilas latieran tras mi nuca. Como un punto o una ciadea. Como cargador menos de contillas. Me detuve, conteniendo el aliento,
intentando descifrar si aquel sonido nacía de mis pensamientos o de algo exterior. El eco pareció estrecharse, acercándose a mí con paso calculado. El temor se instaló en mis huesos. Volví la vista al pozo de agua temblorosa y vi un par de ojos clavados en mí, brillando con hambre. No eran los míos, ni de Víctor, sino cientos de diminutas esferas que se movían bajo la superficie. Cada pupila parecía viva, palpitante, ansiosa. Retrocedí, sintiendo el asfalto deslizarse bajo mis pies. Algo deslizó tras de mí, un murmullo gutural, un canto sin palabras alimentado por mi culpa. Mi garganta se apretó, incapaz de tragar la congoja. El aire se volvió más frío, como si la noche misma respirara con malicia. Apreté los puños, recordando la promesa de recuperar a mi amigo. Si has llegado hasta aquí, significa que no logré cumplir mi objetivo y que el sueño te ha vencido a pesar de todo. Tienes derecho a desuscribirte. Pero si algo dentro de ti aún duda, te espero en el siguiente volumen.